Ba ƀôn sang anih ta jĕ. Mơnit anai Dega News kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang tơdruă čang rơmang. Yua anŭn lu kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ñu hmâo iâu rai, tui duah tui tơña. Tơlơi anai ană ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh, thâo kơ tơlơi anai tui duah tơña. Anŭn kâo kiăng lĕ lĕ mĕt wa, tŭm tơlơi ƀing ih tơña. Anŭn kâo pơhiăp lĕ mơ̆, leh dơ̆ng kiăng klaih čun ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo đah. Anŭn ñu lĕ anai ñu lĕ. Ñu tơña ñu lĕ hiư̆m pă lŏn ala hmâo sĭt mơ̆. Anai ta ƀuh tơlơi anai tơña anŭn jing ñu đing kơ abih bang kơ tơlơi hơdip ñu. Anŭn kâo lĕ ih đaŏ mơ̆ hă? Anŭn kâo tơña ñu lĕ đaŏ. Kâo lĕ ih thâo kơ Ơi Adai ñu hmâo sĭt mơ̆? Ñu lĕ sĭt. Kâo lĕ tơdah ih thâo Ơi Adai ñu hmâo sĭt, lŏn ala ih hmâo sĭt yơh. Tơdah Ơi Adai ƀu hmâo sĭt ôh, lŏn ala ñu hmâo sĭt. Yua dah lŏn ala hăng Ơi Adai, Ơi Adai ñu pơjing biă mă hăng pô lŏn ala. Yua anŭn. Tơdah ƀu hmâo ôh Ơi Adai kăn hmâo lŏn ala, ƀu hmâo lŏn ala kăn hmâo Ơi Adai. Yua lŏn ala lĕ Ơi Adai ñu pơjing. Blung hlâo găt Ơi Adai pơjing. Blung hlâo ta dŏ anai lĕ kơnơ̆ng ia đôč. Brơi ta thâo anŭn. Hiư̆m pă Ơi Adai ñu lăng, ñu hmâo tơlơi pơmĭn kiăng kra ñu brơi hrih pô lŏn biă đĭ. Pơ mơnuih hăng dram gơnam hlơi hmâo hlâo, anŭn tơlơi anai brơi ta thâo. Jing arăng ruăč hmâo hlâo, dram gơnam hmâo hlâo. Ta dŏ dêh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo pap ñe mĕt wa, anai ñu abih bang hlơi ƀing tơlơi đaŏ, ñu thâo krăn sĭt. Anai ñu pô anai ñu tơña kâo anai ñu tơlơi đaŏ, sui laih. Sa dua ñu tơña ñu dŏ đing. Anŭn arăng pơhiăp mă tơlơi črê tơlơi đaŏ đing jing. Thâo krăn ôh. Bruă ngă kar kaĭ, tơlơi đaŏ kar kaĭ. Yua anŭn anai bruă lŏn ala črê brơi ta. Wơ̆t Yuan, wơ̆t jing črê đe pơna ta. Ñu hmâo sĭt, ƀu djơ̆ ƀu hmâo sĭt. Tơdah ƀu hmâo sĭt kơ tŭ yua kơ ta. Tơdah arăng tơña ih mơ̆ng pă ơi yă phŭn kha ih. Ta ƀu thâo hrăm, ta tơdah ta kăn tui thâo. Yua mơ̆ ơi yă ta tơbiă mơ̆ng phŭn kha kyâo thơ. Ƀu tơbiă mơ̆ng tơlŏ pơtâo, tơbiă mơ̆ng ia rơsĭ mơ̆. Ta ơi yă ta hmâo mơnuih. Leh dơ̆ng phŭn kha ta. Ta thâo ơi yă ta tơbiă ƀơi anŭn. Mơ̆ng ơi dôn ơi yă ta đưm tih, mơ̆ng đưm đă rơhlâo ta thâo. Ta mơ̆ng ană čô Abraham. Rĭm čô kơ ană mơnuih, anŭn rơnŭk đưm dih ta thâo tŭm tơpul mơnuih anai yơh. Ta lĕ jing mơnuih tlah đuaĭ. Mơ̆ng čar dih čar dih dŏ abih bang. Hlơi trŭn đuaĭ pơ hlâo, pơ dŏ anih lŏn čar Tây Nguyên dih. Ta jing tơjuă lŏn hlâo, mă mơ̆ng anŭn pơ anai hmâo 2000 thŭn laih. 22000 thŭn laih. Yuan pia 2000 năm. Ta dŏ lŏn ƀơi ta pơngư ta anŭn. Rơnŭk hlâo dih anŭn mơ̆ng blung hlâo anŭn lĕ dŏ lŏn ala anŭn. Hlâo anŭn hăng trŭn. Ta lĕ ta ƀing Čam ñu trŭn hlâo. Trŭn hlâo ñu dŏ. Samơ̆ Čam ñu lĕ hĭ, jing Čam hăng ta jing sa jing tơlơi hiăp phe mơsĕ pơh đôč. Yua anŭn tơlơi kâo ră ruai anŭn lĕ jing ta hmâo tơlơi tui kơ ta ră anai tơlơi khăp. Hăng bruă ngă, ơi yă gơ̆t weng gơ̆t lăm tah laih. Bruă anai hăng tơlơi tui, ƀu tui yua mơ̆ ta pô mĕt wa. Yua kơ kâo kiăng lĕ yua mơ̆ ta pô. Bruă ta, ơi yă ta čơčŏng čah laih. Mĕt wa khŏm dôn ta pia lĕ hlâo laih. Ñu tui ngă ñu tui anŭn yơh. Pơpla, pơčeh, tuh ia, kiăng ƀơ̆ng boh hlơi. Ta yơh. Čŏng čah hlơi, čŏng čah hlâo. Čŏng čah ih thâo ơi yă mĕt wa khŏm dôn ta đưm dih. Amĭ ama ta đưm dih, ơi dôn ta đưm hlơi. Anŭn kâo ruai anŭn lu wơ̆t kâo ruai. Ih ƀu hăm ñu čŏng čah hlâo. Mơ̆ng ih blŏk ih ngông dih. Ƀing ñu kơnăp čŏng čah đôč anŭn. Ƀu djơ̆ ñu kơ čăk ƀơ̆ng pla dih ta ôh. Glăk ƀơ̆ng đôč. Glăk, tơlơi ta čŏng čah. Đa truh tơlơi djai. Đa mơ̆n pa djai mơ̆ng tơlơi djai pơčư̆ djai ia đa lu djai tơdruă. Anŭn pia čŏng čah. Leh dơ̆ng. Kâo ruai tơlơi čun mơ̆n truh rơnŭk Việt Nam thâo mơ̆n brơi hơdră lĕ ur krao thŭn 2001 hiư̆m. Thŭn 2001 anŭn kơnơ̆ng ta anai čoh đôč ta ka pla ôh. Ta čoh. Leh dơ̆ng ta hiư̆m pă. Ta pla. Rơnŭk anŭn. Thŭn 2001. Truh thŭn 2002. Thŭn 2021 anai hiư̆m pă. Pluh tŭm thŭn mơ̆n lăp anai. Ta ră anai kơnơ̆ng ta tuh ia či ƀơ̆ng pô đôč. Anŭn tơlơi anai tuh ia ta pô gŭt lĕ ta pĕ boh ta pô gŭt lăng kơt ta kiăng ngă mơ̆n lah. Hiư̆m ta lĕ tuh ia, hiư̆m ta lĕ ƀơ̆ng boh. Abih bang bruă ih ƀuh, tŭm tơlơi pơhing arăng thông tin báo chí arăng anai tơña, hiư̆m pă ña, arăng tơña. Ih dŏ hăng Yuan mơak mơ̆. Mơak, tơlơi đaŏ kơ rơngiă, rơngiă leh, ih ƀuh. Tơlơi anŭn tơlơi pơdjai ta ih pô. Pơ ayŏng adơi dŏng met wa, ayŏng adơi tơlơi čar ñu kơ kă mă. Ta dŏ lŏn čar Việt Nam tih, ta huĭ kơ Yuan ngă sat. Ta ih pơdah bruă ƀơi kơnơ̆ng quốc tế, pô phat kơđi, ƀu khĭn. Ta dŏ Campuchia leh, dŏ pơ Thái leh, ta mơ̆ Yuan leh, ta dŏ huĭ djai kơ anŭn mơ̆, huĭ djai anŭn mơ̆. Ƀu kơ khĭn pơdah kơ. Ta rơngai ƀu kơ pơdah, ih ƀuh. Mă mơ̆ tơlơi anŭn ñu pơtai hrơi ayŏng adơi met wa. Leh dơ̆ng, pô hlơi thâo anŭn mơ̆ či kơ lĕ, pô hlơi dŏ pơ anăp lĕ kơ ƀơ̆ng prăk. Pô anŭn lĕ, bruă hmâo sĭt ôh, kơ dêh anŭn ƀuh mŭt pôl dih, mŭt pôl dih. Tơlơi anŭn yơh, abih bang bruă anŭn. Pơthâo tơkai dơ̆ng pô ană Jrai pê. Tơlơi kiăng pơdah ruă ruê brơi ană Jrai pê rơpa tar ƀar anih lŏn ala brơi thâo hluh thâo mưn jring Jrai đe pơnat. Ta anăm đing tơdruă brơi kơt ta ngă ta nao yơh, ta anăm đing ôh. Kơ tơlơi prăk ƀu ñu thâo. Hmâo tơlơi pơdip mơnuih, tơlơi prăk hmâo tơlơi pơdjai mơnuih. Yua ta hơdip lŏn ala ta hmâo bruă ngă ta thâo hơdip. Ta hmâo asơi huă kăt ta thâo hơdip yơh. Khă dah ih đaŏ Ơi Adai ta mơ̆. Ta đaŏ Ơi Adai ih hmâo bruă mă kah, ih đaŏ Ơi Adai kơ đaŏ iâu lĕ, iâu lĕ nanao Ơi Adai yơh. Ih ƀu hmâo ƀơ̆ng huă ih kơ iâu lĕ hiư̆m pă ih hơdip mơ̆. Ih khŏm mơñum ia, ih khŏm huă asơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng, tlam mơnơ̆ng lŏn. Yua dah ƀơi lŏn ala anai jing tơkai kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu hrih pơjing ta kơt ñu hrih pơjing. Ñu kiăng djơ̆ mơ̆ ih ñu hrih pơjing ih kiăng ih dŏ pĕt. Hmâo Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ta met wa, ñu brơi ta thâo pơmĭn, ñu brơi ta thâo hluh, brơi ta thâo kơmpŭ kơ ñu pô. Hiư̆m ih thâo kơmpŭ? Ih ană biă ñu, ñu hmâo brơi ih hmâo tơlơi đaŏ. Mă mơ̆ ih hmâo tơlơi đaŏ, ih hmâo tơlơi pơmĭn, mă thâo pơmĭn lĕ hmâo tơlơi gum gôp. Mă thâo gum gôp anŭn kah ih thâo krăn kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă gum gôp? Tơdah ih gum gôp ih dŏ sa boh sang ih đôč ƀu kiăng nao sang dih, ƀu kiăng nao sang anai ôh. Tơlơi anŭn yơh. Arăng pia tơlơi đaŏ ruên. Ih khŏm dŏ hyu ruă ruê tơlơi pơhiam, hăng tơlơi pơdah kơ bruă ngă ih. Hiư̆m pơdah bruă ngă. Djơ̆ mơ̆ ih nao sang ñu tam mŭt pơ amăng anai iâu lĕ, mŭt pơ lăm iâu lĕ hmâo, ih khŏm pơdah kơ bruă ngă, kơt bruă ngă, bruă kơt ñiăt map. Bruă kơt ñu, tơlơi mơ̆n pa. Bruă kơt ñu, hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Bruă kơt ñu kơƀah tơlơi pơmĭn, tơgŭm gôp tơlơi pơhiăp. Gum gôp čuh lŭm. Tui anŭn. Anŭn đa lĕ hmâo đa. Ta đaŏ Ơi Adai kơnang Ơi Adai, jao Ơi Adai yơh. Ta hmâo tơlơi dưi yơh. Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta yơh tơlơi. Ñu brơi ih hmâo pran jua, ñu brơi ih hmâo tơlơi pơmĭn, ñu brơi sang anŏ ih hiam tơjan, ƀu yơh. Ñu brơi ih ñrăng pral. Hơdră Ơi Adai ñu brơi lĕ đa, tŭ pơ lŏn čar Việt Nam, kiăng mă tŭ tơlơi soh ƀing krô kra phung Yuan rŏh ngă sat ta anai brơi. Ơi Adai ñu brơi khăp ih ñu biăn ih dŏ čar Thái Lan, ñu brơi ih dŏ Campuchia, ñu brơi ih dŏ čar Mi. Ƀu djơ̆ ñu biă ih ñu kiăng ih dŏ pĭt ôh, yua tơ met wa. Ñu brơi ih thâo bruă. Tui kâo pô anai. Ih thâo abih bang kơ huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Hlơi lĕ ƀu thâo kâo mă lư. Sang hră thâo hmâo ôh. Brơi ih thâo. Yua kơ lĕ, ñu brơi ñu lăng mơnuih ta ƀu thâo phô ôh ñu biă dŏ pơkŏn. Ih pơtô ka dih ka anai ih dŏ tơm čar arăng ih rơgơi mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh lĕ abih bang bruă ih ƀu kiăng hrăm, ih khŏm tơbiă hyu ih hrăm. Tơlơi sang hră mơar met wa. Kâo pap ñu kâo ruai kơ lĕ tơlơi hơdip kâo. Kâo tŭ sang krư̆ anai kâo hmâo tơlơi thâo biă. Ñu pơkŏ či. Ih kiăng đọc báo chí anai. Ih kiăng tui tia ayŏng adơi anai. Hrăm kiu kiao anai. Tui anŭn, anŭn ta hmâo tơlơi thâo. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta ƀu hmư̆ ôh met wa, ƀu tui ôh khua mơdôn. Tơlơi anŭn ta ƀu hmâo tơlơi thâo sa mơta lĕ. Anŭn ta khŏm hrăm tơlơi hơdip mơla. Đa lĕ ƀuh kâo anai tha drơi lĕ ih. Kâo anai ƀu kiăng hrăm tah. Tah hrăm kơt kâo či ngă tah hmâo. Yuan lĕ tơlơi hơdip Yuan anŭn hŏk đĭ hŏk mai ñu thâo abih. Tơ ih abih tơlơi hơdip tơkhul ƀơi lŏn anai. Yua kơ ñu kiăng ta hrăm tui anŭn, yua ta ƀu thâo hơdip, ƀu thâo abih ôh jing. Ta dŏ nanao, tơpul pơjeh pơdai, ih thâo pơjeh pơdai. Hasar đôč ñu yơh. Tơ ih nao dơr ñu pơ lŏn, kơđuh ñu, kơđuh ñu anŭn. Tơlơi hơkam ñu anŭn. Hmâo ñu anŭn. Ñu brŭ hĭ asar ñu čơčă đĭ. Ta ră hơdip kơ ră anai hmâo phara. Kơ dih anai asar ră anai, ñu djai hĭ ayŏng adơi met wa. Samơ̆ asar ta anŭn tơdŏ čă đĭ dong pô lu hloh kơ anŭn dong. Ơi Adai ñu hrih pơjing ta anŭn. Yua tim rĭm čô ană mơnuih ta ñu hmâo pơngăt. Anŭn yơh bruă ta, ta hrăm, ta nao. Laih dong ta hăng tơlơi ruă ruê, laih dong hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi thâo mơthưr, tơlơi abih bang bruă anŭn ta nao hăng tơlơi djơ̆ hăng tơlơi gêh gal, laih mă bruă djơ̆ hăng črăn pơhiăp Ơi Adai. Ta anăm mơ̆ đing tơ bruă anăm hơget ôh. Bruă sat lĕ sat, anăm pơdăp ôh, kâo anai kâo đaŏ lĕ kâo anai, kâo thâo ƀu kâo kiăng khĭn pơdah ôh. Tơlơi đaŏ ơi khŏm pơdah bruă ngă kah, arăng thâo krăn ih đaŏ. Hiư̆m pơdah kơ bruă ngă. Pơdah tơlơi hiam anai, tơlơi gum gôp anai. Pơdah tơlơi thâo djru anai. Anŭn ană plơi pla ñu ka thâo krăn Ơi Adai mơ̆ng ih ngă hiam, ñu lĕ ƀuh pô anai đaŏ hiư̆m pă ñu hiam, kâo đaŏ tui kâo. Anai lĕ tơlơi đaŏ, anŭn tơlơi đaŏ djai. Đaŏ ƀu kiăng khĭn pơdah kâo đaŏ tui kơnuk kơna brơi anai kâo. Kơnuk kơna brơi anŭn bruă lŏn ala. Ƀu pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ ta. Ƀing lŏn ala khăp Ơi Adai pơrơmut. Ƀing kơnuk kơna pơrơmut Ơi Adai ñu khăp. Anŭn ta ƀuh rĭm ta, ta thâo, ta mă mơ̆ng hơđeh anet bruă đaŏ ñu thâo mơ̆n lĕ anai. Ta hiư̆m pă lĕ ƀing mục sư, ƀu khĭn pơdah kơ bruă lĕ. Anŭn kâo kiăng ƀuah abih bang hiăp anai, ƀu djơ̆ kâo mơi hil ih ôh met wa ayŏng adơi, brơi ih thâo mơthưr, brơi ih hmâo tơlơi mĭn. Ta nao hơbĭt. Wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang, kơ ta kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ ta kiăng ngă, mă bruă ƀu djơ̆ kiăng pơdah ta ngă khua. Pơdah ta ngă khua tŭm ta či ngă. Đa 50 thŭn, đa 80 thŭn ngă khua lĕ ta či wĕ. Tui ih 80 thŭn anŭn, ih kiăng ră brơi ih ngă khua, ih hơdip hmâo mơ̆ 10 thŭn dong. Ƀu truh ôh ayŏng adơi. Ta ih ngă khua kơ ih ngă ngă. Mơta ih pum lĕ anai. Brơi ih kiăng čơ kơ arăng ngă khua hiư̆m pă. Ih kiăng phát biểu ih anăm ih dơ̆ng rŏng ƀơi kơ ƀang arăng. Anŭn ta ngă lŏn ngă brơi kơ ană ƀiă ta čô čĕ ta. Ta anăm huĭ čang čê ta hơdip kơ ƀu dơ̆ng yơh. Ta ƀu hmâo ngă rơnŭk anai, ta nao pơ plơi pơkŏn dơ̆ng. Ơi Adai ñu ayŏng đuaĭ ta plơi pơkŏn dơ̆ng. Pă plơi hiam dih, ta ngă hiam hloh anŭn dơ̆ng. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông, kâo pơp ñe. Bơni ta ƀă anih pơ plơi, ayŏng adơi khăp eng.